surinai bukra kaito rono hambai ro nungsuno kaham kereng tabak suksoro tong domani bagi kaito rono hambai tebutini ni kok thai silung thani wo nungsuno chubadi nini thani bebak no yafari bukra jisung musurisana amen ge tini hai rono jotono lamsogo nai dong nai rokno tini sun yang nai kangke sun busi wi mana jisu phainani kasogruk bo je kathang tongpro salang mani hani bagai जों jisu kipili phaipro tama ngnai o sangsaro bahai ngnai bahai ke bo phainai bono tui जों kisisa serasa wansok layana ga phaidi जों bible kholok layana mathai suimani kotma kaham 24 adhyay chapter 24 verse 36 ni simi 44 jora kisah kolok ang poriwanan asal bai a jora bokro phaino abo kebo sawi mania jugno hani suari robuya sajla buya apa simise abo sawi mano borok ni sajla phaipro ke nowani pro ngma haise ngana tui toria sini nglai ma hai nowarung toro kasaya sini borok rok chalayo nunglayo haibano tui torui borok no bebak no kocok rugia sini tamo ngna nai tongka abono borok sawi mania borok ni sajla phaipro bo abo hai no ngnai apro borok khorok nei kheto samang tanglai tongke khoroksa tlangjagana te khoroksa klangjagana beri khorok nei maisuklai tongke khoroksa tlangjagana te khoroksa klangjagana hake huske tongdi tamni hunke norok ni subrai bupro phaino abo norok sawi mania o kokno muito narati sikok bupro ha phaino abo nok phang sawi manke bo sisawi tongui no sikok no haprui glak hake abo ni bagi no norok tiar ke ma tongthai tamni hunke phaiglak khnei tongpro no borok ni sajla phayana o elemba pore mane bisinte kaitor sunan katal ke hamari klaitan amen tadi jentini wansok layana je pore laimani sajla ayang seng naini kangke sengsar ganangi naini kangke seng kai kristo salang mani kokno seng ruksawi nai kangke jisu kristo bo teisa phaipi pro bo mutui ngno leje salang mani abo seng bebak sini mokol bai thang seng tabok nugui tongu sini seng experience ngi tongu hani bagai bo je prono phai mano nge bo phai mano nge seng je hus ngthai seng tiar ngthai nge oro bo siko khai ke phai nai nei so siko khai ke phai nai no one pro ngma khai ke phai nai no wa rung tangai kai to ponong dage kha ang tui bai o sengsara sokomo sinai temane bagai o sengsar belai kai to no cherlia kai to no tui wan soklia haya simi sibu khat o chulai siu hani bagai o sengsara ang sokomo khibi sinai tui bai nei sau ke apro bo sokomo na ni sikang tui toro na ni sikang noa khoroksa bo kai to no nai tuk nai tong mani jora hani bagai apro noa no kai to chongka boni kok boni bo jolewei sokomana ni wan sok mani no buino sawi khaki phil rona ni bagai piaba noa sakha noa kabang ma bisiroi bo rong tangka haibana koisana kebo phana boni kokno khanalia bo tui phainai wa tui phai tui longronai mani no koisa bisa salia koisa boni kok khanalia hani bagai joto no thui bai kya noa te noa ni nukhung borok simise seng basi mani nugo ke tabok bu obo khaina nai nei so tabok ni jora ke tui bai lia jeng second peter nai kha ke nugo hor bai se busthum nai nei jisu so ke jisu phainani belai kena kasok jam hani bagai jeng belai kena hus engthai ke jeng belai kena sian engthai teman male ke bo sia bokro phainai of course bible sawo jisu phaina prongke omohai ngnai phiaba ke bo pano
앞으로 파이나이 내 사이로 마야 오 디노 파이나이 오 타리고 파이나이 nengke bo panasia tomangke omo hai punuk zaknai engke ang phainani kasoka engke sung Kristen rok engke sung tei busi sian engthai tomane mole sung bokro phaini to sia hai pana jis phaiani sikang punuk soknai mone abono sung sine mokol baitan tawng no baitam Genesis ni chimi punuk zakmani jora joto ni sai nangkuk mani kok engka bo pesa phaipinai tawne mole Bible je sajak sung tongmani nugu abo sung Bible je sajak tongmani abo bebak sung nangmani nugu bo phainani hini kok samani bo asainani kok samani sung bo asayasani nuka Bible ne motene bo nang phaikya bo Calvary cross of thuinai jini sumsok ni bagai sung sanomu thangmani bagai abo sung thuimani nuka de bo chimiya smai kasamo suijak tongo bo thuinai bo thuimani yagulobu basanai abono sunglugo ngai bo basa wino punuka bo thuya sekang bo bar bo ni sagri rono saka ang ma thuinai osai bokro ni yago yapari rozaknai bujak tok zaknai kosto manai abai thakya ang kroso ma thuinai ga ang thuinai bagino phayo sungsano mo thangna bagai ang ma thuinai ngai bo baisimi paya ang thuimani yagolo thanggai basanai ni sau hani bagai je bos halang mani abono sung nangai tongmani sung nugu bo je halang mani no sung nangai tongmani nugu nge bo teisa phaipinai homani bobu nangnai bon phainai homani nangnai Micah chapter 5 verse 2 was sungtumanu bo asai ni ko Bethlehem ge omoni moteno bo Bethlehem asai phaikya Bible ne moteno bo Bethlehem asai kya ge smai ketal smai kesa bebak no Jesu Kristo no tuyui samani ge smai kesa wo tongo smai ketal wo tongo bo phaina ni ko bo kipilna ni ko 1500 বছর sekarang bo phainani kok saja obo nang paikya te 318 bar smai katalo bo teisa phainani kok sajak tong hani bagai tini sing one sok layana bo phaipro bomohai tema engai ngekeba bahai ke bo phainai bono tuyi sing wan bo phaimani jorawo dal nei bo phaimani no tuyi kok sajak dong baksa obono khna yakho phanangai baksa phana khana bo hai kipil phaipro Pila sekarang kipili pai prong ke bono baru pai nai te je bono poito klai na sing tong nai rok no boti sawi tlang thang nai ogo se Bible sajak tongo Bible ogo kok sajak pia ba bo hao ya priro ya wino tasai thang tlang thang nai joto no pia ba boni ya gulo sungsaro tekto kosto 7 bosor jora tui tong nai engke je boito gnang rongke aro hablia Jesu Kristo bai kasai thangai subraini kaile panda wo tongwinai engke 7 bosor kosto tekto 7-year tribulation ni English bai hono boni yagulo ke Jesu Kristo bai je bo bai thangnai miliwi boro ongkhari phainai engke aro 1000 bosor ketal ke ha sumui nokha no snamui kata ke Kristus namnai ke aro 1000 bosor tongnai ge 1000 bosoro je poito gnang ro je tisai tlangjak nai ro ke boro aro raja nai ke ha tola tui harai boro ke sason khlaijak nai
Tabinan je kebu asal kita langza borok raja enai subrai Yesus Kristus hongke borok raja ni raja enai. Ke puila sekan bo no borok ke painai ke je kebu ke poito kerang rok no bo no borok ke disawi lang tangai. Ke 7 বছর টেকটো কষ্টনি পরে হেঁকে 23 বো ফাইপিনাই আপ্রকে ও পৃথিবীও ইয়াকুংর ফাইনাই বাহাইকে বো ফাইনাই जों सामों रगो जों नायखां किन्तुगो तमाइसा जिसु ख्रिस्ट बो थैमानि यागुलो 40 दिन अ संसारो बनि साग्रि रबाय नुकजागि तंफाइखा गोबांमा बरबाय नुकजाखा हेंके यागुलो हेंके बो थांखा माने तिसावि लांजाखा हेंके आप्रो बरक नायतुब्लाय दंगो पियाबा तमाइसाखा बो तिसाइ लांजाखा O Galilee song boti sei tlangzakha nirok Acts chapter 1 verse 9 nisimi 11 jora naikin luknai agab aro tomaisa Galilee song boti sei tlangzakha haine hai bo kipili phaiprobu je ti sei tlangjak ma haikena bo phaipinai nei samani जों nugo ge bo haikena baike ti sei tlangjak hakena bo phaipinai boni sungsa sabai boni Korayo ke kawai jengsa sahabai raja ni raja bubagra teibu beba ni khomata no teibu phainai phari jeng Matthew 24 ro thangai phena 30 by 31 no pornai 30 by 31 no porwana nro Bible tongke nai mana 30 by 31 Apruke borok ni sajla thaina nai tongkha hanei nokha sijagana apro sungsani beba bosong kablayana borok ni sajla no nokha ni jumuyo ke kaplai engei belai jungsasa ke phaiman nugana totro kotor sotonoi pungana hake bo bini swari rokno hakotor ni beba babai bryo rohorana borok bini chongjak borok rokno hakotor ni yapang bucukni thungphaiana oro जों tumano bo borokni sajlano phaibai nugana totro khorang pungana ge swari rok te boni rogyo swari rok te raja ni raja bubagra ngai boni swari rok bai phainai ani saw ge bo kipili phainai revelation जों nugo bo kipili phainai korai kufuro kawai raja ni raja bubagra ngai phainai tamani korai kufuro jepro जों nugo agini jorawo roman ni jorarogo raja hingke bo korayo kasawi bo sason khai nge korai kufu manena bo kathar jotone se kathar kufur bujogo kathar nge jepro raja korai kari phayo roman ni jorarogo borok ni amorok tamanai proja rok yakusku sungui tamanai bokrok bomui amok ma khulum sogo okay je especially je probo bisar khayani nei singha sona asogo korai bai phayo apro ke jo tona yasku sungui bokrok bomui bono rajano ma yasak sogo okay omohai je bokrok bomui yasak sogya gena boro শাস্তি সিমানাই গে যিশু খ্রিস্ট ব হাইনে হাইতেসা ফাইপ্র ব বুস্থুমনি ফাইনাই ফাইদে जों अमाव थांनाय फुनुकजाकमानि अ थांनाय फुनुकजाकमानि चैप्टर 19 फुनुकजाकमानि chapter 19 verse 11 on परगना फुनुकजाकमानि chapter 19 verse 11 ang porgona ang apro jugnoha phiokjak nukha aro korai kufur masa a korai kasanai bo kaham bai kebui hanjago bo soike bustumo soike joba khlayo oro John phunukjakmani amongka phunukjakmani ka John Jesu Christo bai phunukjakmani paithago tuma nai bahai in painai nge boro phunukjaka korai kufuro kawi nge bongka kebui bongka kaham nge bo bostumnai kebui bostumo niso soike bustumo soike joba khlayo
ge bo teisa bustu mani bagai korai kupuro kasai fainai ge je bo kebui bustu mai abongka Jisu Kristo ni kok samani ge verse 16 sawo tamaisa verse 16 ang porwana bini ri o te bini yakungo omotui mong suijak bubagra rokni bubagra bokrok rokni bokrok bo bubagra ni bubagra bokrok rokni bokrok bo bokrok ni bokrok ni fainai bubagra ni fainai bo puila faimane engka bo konini ke phai pia ba bo teisa phai pi prong ke konini li yate bus thumane ba ke se phainai je pro bo sengsaro o sengsaro piles kan phai bo ko ketei kesang hamzak mane khariok mane okok no sau kisipong pun thani jole mani krei amai ke seng no ekmatro bo Jerusalem o hapro simina bo jore woi bone taman table rokno bo ulta pulta khaibale seng no bono khare mangsa tei dogya phia ba bo teisa phaipi prong ke tuma bo kiri sengsang ngai jole woi bone jole mano se bo yagul su phainai Isaiah 11 Isaiah 11 ni charo basawo bone bukuk tei sengsi ongkhanai bori kok thai tui seng si ong khanai nei sau ke omo hai bo ung phainai obno bible sung sai srai kinu ika hani bagino belai kino bo phaya sani bono sini yang ke bono poito khlai yang ke boro bos je boro bus thumjak nai kebui ke bono poito khlai man krei Bible ni mote bono poito khlai mani kre ke boro bustum jak nai jo tono bo siko khake phainai bo phaimana koi si sogia pia ba phaioi jetlang pro jo to mokol bono nuk nai sengsar jo to nuk nai emon ki Bible sawo je bono buthar nai ro boro nuk nai bono buthar nai ro mane judai bongso ro boro nuk nai boro apro ke seluk ma kabui kanai to mani bagai seng sini bongso sini susu bora betharmani bawa ji kebu Christ kebu Masaya sible Jews rok tau bukabang ma Jisu phaya kho nei Jisu no nai singlai dong Masaya phaya kho nei nai singlai dong pia ba Masaya phai thui thangja gabro apro sinai uthui nei bon gabro selungma kabi kanai nei Bible so phai sing revelation funuk jang mon thangai phi nai chapter 1 verse 7 Nukzagmani chapter 1 verse 7 angkorwana naidi bo chumui baike phainai jo to borok bono nuknai bono yornai rok bo nuknai o sungsani bebak bosong rok bini bagai musubuk jawi kapnai abo ungnai amen amen mane omane si amen yes omane sinai ne abo omane si okay boro nugui kebu ke omo subra Jisu no omo mutangnai omo Masaya je Old Testament no sini susu Abraham no Romani kok omo bosi apro borok srai ke sina piaba hani bage borok seluk makawi kawan sing sebano teman khlaijaka siawe judai rok no borono Jisu no Calvary cross budi ni siri khole bono si sogyan bage apro boro sinai ike puila sekang Jisu bo hai kipli pepro puila sekang bo nok baro ke phainai ike nok baro ke phai je bono nai singi tongnai je kebu ke asai katal engja kebu ke mutangja kebu ke poito engja bonin busa engja rok no boro Jisu Kristo mul phile jungno slai boy baksa nok baroke lang thangnai muitungna di bo o hawo bone yakung yaprino ka phaya puila hai phai puila jorawo bo nok baroke si lang thang pibine get rap bono no rapture English ba get rapture paimani yagulo tuma aproke 7-year tribulation thanks nai tribulation mane na cost or take to kai to ni jole mane luklai ro pai nai ni Revelation chapter 20 rogosung nugu char ni simi pori thake actually sung nugu okay boni jole mano bo luklai ro pai nai 7 trumpet
sevenfold omai jeng nugo okay aro kharyok mate krikya kharyok mane mol kharyok mano tisai klangsnai phola gathano tisai klangsnai okay soitan simise boni ichhatei bo 7 bosor chalok sinai borok rokno kosto tek tornai boni musung tei khlainai boni loger preya ge bo mungsa khlaimaliya hani bagai soitan bo number onai 666 666 abo soitani number je number nanani soya ge bono bo berakibnai ge omo haikeno 1,44,000 judai rok ajorao muthangjaknai tamani mole borok o number no na solia tamani borok sinai o omorok ba omobak jeng su Kristo ni wansung mani Kristo singeble antichrist seble ani siwei borok number nana ni goseya piaba butharjaknai nge borok butharjakmano borok jukna hawo soknai nge je number nana ke bo soitani borok pe jukna hawo sokliya phadi jeng nalibana 1 Thessalonians chapter 4 jeng bahike tlangjaknai bonon poidok lainai rok Puila Thessaloniki chapter 4 16 ni chimei 17 16 by 17 ang poriwana apro chirikogoi dagi mani kok khana anang suari okra samani kok khana anang kai toni totro khorang khana anang hake subrai bo sakno jukno hani ongkhori phayana kristono poito khlai tongnai ro borok puila thangai basagranai ulo subrai bai nokhawo malaina bagai jeng kethang tongnai ro borok bai baksa sumuyo tisawi tlangjaknai hake abo baino jeng subrai baimang tongnai ortman chirikogoi apro chirikogoi dagi mani kok khanawana sori okra samani kok khanawana kai toni totro khorang khanawana totro mane korne sumaha ngakaba songko sumaha ngakaba temanai misilni bokrongo suwi pong ke pungro temani bagai apro boy ke pungro agini jorabo juddo mane ako kaisna ini oprose obo haike omong pungro nge tabok bo Jisu Kristo phaipro bo bai tama suwari ro pungro nai ni so temani bagai Jisu শয়তান মানে শয়তানি লগে রকনো শাসন খাই পাইছিনাই র পাইছিনাই শাসন খাইছিনাই বুস্তুং পাইছিনাই বনি জলে মানে 7 year tribulation বনি জলে মানে ন বাইবেল সাও লুকলাই র নাই ওকে जोंनोके क्लां थांनाय जोंनो मूल फिलै क्लांनि थांनाय 1 Corinthians chapter 15 ओ साव जोंनो मूल फिलै क्लां थांनाय फिलिपियान chapter 3 ओ 20 ओ साव जोंनो 21 जोंनो बसाक सलायै क्लां थांनाय निसो गे जोंनो अमो हाइकेनो बो सलाय क्लां थांनाय गे बो ख्रिस्ट बायमां जों तंगैनाय निसो बोनि यागुलं के जों ख्रिस्ट बायते काक्लिया ख्रिस्ट बायमांनो जों तंगैसिनाय ने जों सो गे ख्रिस्ट सो गे जों अमो हाइकेनो जिसु ख्रिस्ट फाइब्रो जों तिसावि क्लांजानाय Philippians chapter 3 verse 21 ang porwana sini o thiblang besak kebelno boslai bini chungsajak besak haike snamnai bo bini yago bebak no tubu mani a phanbai omno khlainai bo jungno pholani besak ronai sini thiblang besak no selaislangnai nisau jung o besak bai thangmaya bo selaitlangnai nge puilaskang sebano पहिला सिगां पयतो खलाय थैनाय र बर हाखरे बासाग्रानाय बरपरे जे गोथां तंग्रोकनाय र जिसु फाइफ्राबो गोथां तंनाय ख आबरकनो ब सलायलां थानाय ताबो यंफा सलायै लारिमा उमाहाय यं मटो सलाय तकबा उमाहाय बहायके सलायजागै जों थांनाय जों फियाबा जे बनो पयतो खलाय र बागै के बेलायकेने किरिसंसा Azora emon kiri sengsang azora emon borogo nugia ko wasogia ko omohai kosto omon nui wasogia ko abo hai nai azora wo teman mulai kaito zole mani no bo luklai ro pai nai nei seng bar na phunuk jak mani go seng nugu I guess second phase so ke teman 7 year tribulation ni yagulong ke seng teman no bo yapri ro painai o sengsaro jo to asai kata
ngai rok bai ge o bo millennium kingdom go abo ngai mane ansaka 7 বছর tektoni yagulo 7 বছর tekto o toma 1,44,000 judai rok yoknai haipano soitan borok 666 number naya naoni naya ngui bethar jaknai ge kwangma judai rok kwangma mane na kwangma na theinai tomane male aro juddo ngai paithago juddo ngui sengsar juddo ngui poromanu choba ngui painai jeng obona khan ke zakaria amono diari zakaria bo salangmani tongo pari sung nai leona zakaria 14 Sokaria ko English bagi Sokaria hana 14 verse 4 by 5 ang purwana 4 by 4 by 5 okay bo os salo Jerusalem ni salkabayo tongma thaistei hathayo bini yakung bai bachanai te thaistei hathai salkao kaisa te saltango kaisa ke kagui tangnai hake gecharo harong war kaisa ngnai hathaini khaksa ke salsibai bukhak te khaksa ke salgrabai bukhak norjagui tangnai subrayungni hasuk kakjak harong tui nungma kharnai ha judai ni buk ha bugra ujiani molo bangla kotor ma phaipro ma kharlai ma hai norokbo ma kharnai hake subrayung ani kaitor biniswari ketharok no logi tubui phainai orobo suprai jisu phai tama khainai ibo yang kaisa mo hathayo yak berawi a kwaknai a kasaro hijagei a tongsoni yakni yokbainai ike chapter 12 on pole ni khanke nuknai o jutong pro mane bomhai nai phiaba koikjon borok yoknai poromanu judo sophainai ike koikjon borok yoknai haibani kwbang man borok theinai ike jeng zakaria 12 rogo jeng nugo tmaisa borok rok basa-basana bahagoli thangnai o juddong pro paithani juddong pro abo 7 year tribulation ni juddono samani ko ge sengsar tabo busu poromanu tong scientist ro je amoro gyan gnang ro hai ni sawo sengsaro je poromanu tawo tongo bo phatela hangke bo joto phatela hangke 1 second phanu nangya 1 second no o dunia dong song thangnai haise as powerful okay paithago ke omohai nangnai agene bible abori kok sajam okay boni yagulo ke 7 year tribulation paimani loge ke tamangnai শয়তান খাজাকছিনাই পাইথাগো শয়তান খাইরজাকছিনাই নাকি 1000 বছরনি বাগৈ ব কিখলাই রজাকছিনাই মানে বাইবেল সাও খাওই বন খাওই কিখলাই দং রজাকনাই যে শয়তানি মংসা পান করিকা মিলিনিয়াম কিংডম শয়তানি মংসা পান করিকা মংসা ফেমলক মানি করিকা বরক র ইদেন থাইবলং হাই কেনা তংফিনাই হাইন বাগৈ বাইবেল সঙ্গগো আপ্র তমাংনাই srai besabu jibu pepu bai kobra bai thanglai sinai ge tei tumaisa tei museibu musarok bai thanglai sinai tonglai sinai kaisao nang haini jeng samani lebu ge omo ung phainai millennium kingdom bo afro jisu christo boni poito gnang rok bai bo repsaroti sejak tlang mani rok bai borong nok hari phainai pharisung phunukjak mani te thanglai phinai phunukjak mani 20 ek nisimi 3 jora phunukjak mani 20 ek nisim 3 jora ang purinai apro ang suari khoroksano jukno hanai ongkhore phaimanukha bini yago hakorni surani bai sorni dekhoi kotorma tuijak bo adra go noromui nokha bisi saisa bagai khaka
드라곤 응카 아기니 지북 보노 데빌노 호노 데빌보 호노 소이단보 호노 노카 비시 사사이 라이야 삭 보도 파록노 데 라마 코로 로위만 야뜨이케 아스 수아리 보노 하코로 키클라이 달라로위 실부위 르카 노카 비시 사사이 라이케보 스랍산이 바기 캥기 마르작나이 어르정 누고 이번 소이단 보노 데빌보 호노 에리바이 아돔노 팸록나이 보노 사야 라못 랑나이 가이토니 비루데 바사로나이 보노 아조라원케 카위 약공 약그라케 카위 실부위 젤로포 이번에 보랭이 때만 메리니엄 킹덤 맞는 소이단 스크리키야 이게 하양 말이야 보롱네 부카 소이단 무사 클라이 말이야 팸록 말이야 corruption 크리키야 저도는 그타 만에 하야 소이단 클라이로 말이야 수자고 피아바 도망나이 아로 저도 슬라이작나이 그래서 그타 그게 슬라이나이 무사부 무사 하이 네처 크리키야 지북니 네처 크리키야 보럭 무니션이 papni nature kriya jo to adam bai ebino je jagawo biden thaiblongo tongroma hai borok pap khayaskan bohai insinai bethai ro bufang ro je panong sama sinai bet jabra kriya mana na tung samungo nanai tak to kabangma jabra samung nangya samung chukya tongo mui kai ke aro si jabra haku jabra si segang obohai ingliya tabuk temani bohai ingtong teman le adam 제프로 아동 바이 에비 숭속클라유 승살 저도는 카이토 스라이자카 시복부 스라이자카 브르이부 스라이자카 아동부 스라이자카 하부 스라이자카 부팡과팡부 스라이자카 저도는 스라이자카 아니 바그 저도는 스라이문 낭자 비아와 미니엄 킹덤고 아 스라이문 그리캬 약 하자 보소리 바그 그러니까 7/9 nó còn pura binai 6/9 James chapter 6-9 Sekang mutangai tisajak nai rok ni bisingo khobjak nai rok borok hamsajak borok kai sat ni simi jak poris nai nokha bisi sasai like soitan chobui tongmani phiok jak nai hake bo sungsar gnangei tongnai dokharokno lama koro runa bagai ongkhorei thangnai abo ungkha gok bai megok soitan borok bebagno chobani bagai gerungsawo thumnai borok rijlang rukungni hasing suk bangana orosung nugo bo hai srapsa phiogui roja phinai ge srapsa phiog roja khangke bo hai buino tera ro piani nai hai pon strasa ni bagise ige 11 ni simi 15 jora pore ne khangke nuknai aro soitan mol brum ni bagai mor ke o khiklai rojak nai te chance kya soitan ni jepro Jisu Kristo no khari phayo o ha Millennium Kingdom mo kata kesanai jeng Revelation 21 bunugo bebang ne katal ngai nei jeng Peter bunugo bebang ne katal snamjak nai ke Isaiah o sawo aprotuma ngai Isaiah smai ka sawo sawo tumang ne kharisen na leona Isaiah chapter 11 verse 6 ni simi inte srapsa Isaiah chapter 11 6 ni simi ang pori thangna soi ni simi nonjura Orotamaisa hake musa sampari mera busa bai thansake tonglainai te geguma bai punsa busa thansake thulainai te musuk busa singho te kupung mal mata rok thansake no tonglainai te chirai busa se borokno muruknai musuk bai gong kerungsa ke chalayona borok ni busa rok thansake thulaiyana te singho musuk haike jakap chawana abuktui janai chorai busa jibukni hakor saka thungnana abuktui kakya chorai jibuk
hakoro yakbai khonokone aborok bebak ani hathai ketharni gerungsabo phano dukhu ruglak eba sokomor laiklak tamni hunke tuijlang tuibai kuplung ungma haino subrayungni simung baike o ha kuplung ngai apro gianbo subrayni gian sing mansoknai patu chini gian bai sing kabang borok no solewo nge kaitono pawi thango nge oro sing nuka deman nai jibuk bai serai thanglai sinai musabai musuk thangsa sarai sinai manate mane kaisa bai kaisa nature selai thangsnai asol nature sopai sinai musa temani bagai oino rono roi jawani musrai mung ni bagai se piaba abu keri khang sinai nge jani ja jotono sekap sangai singbai sinai ngai sao ông bộc lòng này millennium kingdom bo Jisu phai pro apro raja ni raja ngai nge sengke raja ngai bo jepro hai ni kipili phayo o sengsaro jeng jo to borok no tomanai borok no kuthuni thangsanai poito kuri ro thangnai tisajak nai poito gnang ro tisajak nai nge poito kuri ro tomani kai to tisanai bustu mani bagai nge mor ke o khiklai sokjagai wa hului kai matong mane wa hului jepron siri khogui matong nai nge poito gnang ro no ke toman tisanai chukno hawa tong ro ani bagai boy baksa Kristo boy baksa kai to tong thai jagawo ani bagai John chapter 14 no tomaisa ani apani tong thayo kabang manai tongo ge ang pesa pai pinai nirokno ang bai baksa apani tong thayo tlang ani bagai nisan saman Jisu Kristo saman ni ubo katang tong pro gesen mathang nai boy baksa tong rozak nani bagai ge jeng bo bai baksa tongui pro seng tabok sengsaro je boni bagi khlaimani aboni manthaino seng rozak nai neng asai ketal engmani pore boni busa engmani pore bono manmani pore kaham samang khlaika boni bagi saktar ka boni bagi tong krui bebag rokha ge kaitono naro sokat ronai jene mungsa khaimani krui ke neng sokat maya piaba neng kaitoni tong thayon le tong nai nge je poito kriro je muthangjagia je asai katal ngia ke je sepananteng moha pastor pananteng evangelist pananteng chonghor pananteng haibana bokku bokku ke asai katal ngia bible le mote asai katal ngia ke bo mor ke wa hul matongna so Matthew chapter 7 verse 21 to 23 jorona kinugo anu suprai honai jodono sugno hathangi meya ke 22 otomasia kabamo borok ta salo phai sapainai nini bagai yang mata he ada kelaikya nini bagai kok saka podre pot kelaikya sebaro podre pot kelai asai ketal nyawi kok pir nai ro healing nai ministry kelai nai ro geboro mor kewo wa kholi makai nai demai ka Jisu 23 wana kan ke ang ni ro no sisi sini ya niso boro de wasok tongo ang sukno hasok nai ang kabang ma samang kelaikya piaba Jisu ke sawo ang ni ro no sisi sini ya nge Jisu sini yang ke nang Jisu ibai ke tong nge takuru bukuro sing tabok no jora bobokro phaino sing sia sak no ready ngane ang kai ni ko paithago sanane musungo nang kubu asai kata ung ka show nim thani confident tong kang ke of course abo bible le mote nang nai nang tabok jora tama khalai khaboni bagri bon sing wan shodan nai teman teman bawa paikan ketik sama kaya ni kerja, bawa paikan ketik sama kaya ni jorak kerja, nanti sejak setengah kerja. Ke sokat ni jorak wana lasi sengsa nai. Ke je poro neng asai ketal, neng mansur neng yakho, neng mutangjak mana kabai kakrak ke i ni sama yakho, neng yakho Bible ni mote neng yakho, okay. Neng tabuk no jora teman hamale neng ide hongzak lang no ang no sisi sini ya ni de hongzak lang no abono sen bon sokta botini paimana khana paimana bokro paina ke bosai miya sigo khake paina gesen sengsaro nai ni ka ke bo salang mani katang tongpro abono sen sini
mokoloi tabok sung nugui dong biara siara pandemic omhai ungnai mon sung ta abono nugin dong eke jisu tini khana phaimano bokro phaimano sung sia oko skebo sia bokro phaino eke sung ready ungmani hambai jotono phari churinai kadang keplai mai kadang kaito no hambai ro ojorawo nang sung no hai nini kokthai sirunglai thani sakno tiar khalai thani nang jono hai phurungkha no hambai nini manglop jakthang nini kathar khlaijak thang sini tong kusung ni bisingtei sini tong samang ni bisingtei nang phaya sani sung nini samang no khlai manan subadi nini thani hai ya pare bukraji sung be surisan amen hambai hai